Les émois d'une voix, saison 4, épisode 9. Mais quel amour! D'aucuns, en écoutant les émois d'une voix, et cette L, E majuscule de zèle E, ont été agacés par cette volonté de faire taire l'humain en faveur du seul dialogue possible pour elle, celui profond, magique, ininterrompu et sans réponse physique tout du moins, avec beau comme un dieu. Et ce sont ces mêmes qui parlent, sans discontinuer, à cette même elle, prise de logorée à son tour. Et toutes et tous, de se lancer dans de vains discours qui ne mènent qu'aux querelles les plus futiles, aux plus blessantes, les mots touchant l'âme, percutée par ces balles d'autant plus meurtrières qu'elles ne tuent point, mais viennent estropier cette âme candide, celle de l'enfant que nous fûmes, inatteignable, et pourtant mise à terre, tout comme d'autres le furent en croix. Désespérance des mots, qui ôtent tout espoir en des rixes de voyous que nous pouvons être. Quand il s'agit de défendre de misérables croyances, le plus souvent périmées. Elle, cependant, n'a pas dit de manière définitive qu'il fallait se taire à jamais. Bien sûr que non. Se taire reviendrait à renier son existence, emplie de communications écrites et orales, d'enseignements et de soins de l'âme, en mettant des mots M-O-T-S sur ses propres mots M-A-U-X. Et se renier serait rendre cette vie nulle et non avenue. Autant dire que la tentative serait vaine en un suicide par le silence d'une vie bruyante, bruissante et colorée de mots. Mission impossible donc. Alors, elle, E majuscule de zèle E, se sert des mots des autres, choisis avec attention, des mots d'amour essentiellement. Dire l'amour, le susurrer en relisant ce qui a été écrit, s'avère presque sans doute plus intense que le faire. Et le corps reste présent par tous ces actes posés de lire, d'écrire, de dire, moteur et gardien d'un cœur tout à coup trop sensible, s'encombrant de mielleuse mais sincère douceur, dans lesquelles il s'empêtrerait à en être ridicule, dans cette chute vertigineuse d'un amour si difficile à manier, dont les élans du cœur nous conduiraient irrémédiablement à sa perte, dans un arrêt cardiaque d'amour mal géré. Mais quel amour! Duquel parlons-nous? Écoutons un peu. Il y a des amours qui pleurent, il y a des amours qui chantent, des amours qui font peur et des amours qui tremblent, des amours platoniques, tout est dans le regard, comme un vent de panique reste un peu à l'écart. Il y a des amours bidons, des amours de plumard, des amours de carton mais qui font des histoires. Il y a des amours passions qu'on ne contrôle pas. Il y a des amours prisons dont on ne s'enfuit pas. Mais toi et moi, quel amour, quelle histoire. Mais toi et moi, je ne peux plus y croire. Mais quel amour tu veux. On ne peut pas bâtir sur l'eau, faire d'histoire sans égaux. Mais quel amour tu veux. Mais quel amour tu veux.
il n'y a plus de tendresse, on se déteste, il n'y a plus de magie, tant pis. Il y a des amours tendresse qui savent pardonner. Il y a des amours de fesses ou de complicité. Les sanglots des violons, comme disait Verlaine, pleurent sur ma chanson. Je veux quelqu'un qui m'aime. Mais quel amour veux-tu? Je veux une femme qui m'aimerait vraiment, qui aurait envie d'un enfant. Mais quel amour tu veux? Je veux une femme qui me donnerait son âme, une femme qui saurait comme m'apprivoiser. Mais quel amour tu veux? Je voudrais une femme qui comprend, qui m'attend, qui voudrait me faire un enfant. Mais quel amour tu veux? On ne peut pas bâtir sur l'eau, faire d'histoire sans égaux. Mais quel amour tu veux? Mais quel amour tu veux? Il n'y a plus de tendresse, on se déteste, il n'y a plus de magie, tant pis. Merci à Claude Barzotti d'avoir su si bien décrire et chanter les méandres d'amours improbables, basés cependant sur l'égalité de l'un et de l'autre, l'écoute, la tendresse et le don. Vœu pieux que tout cela, qui se fracasse souvent à la vie quotidienne, décevante car elle, peu imprégnée de ces amours qui chantent, au travers des sanglots qui pardonnent et qui pleurent, magique un instant et l'instant d'après tellement banal, d'histoires de fesses ou de complicité aux amours platoniques où tout est dans le regard.